Damai sejahtera ras syalom man kerina Moria GBKP kekelengen kami. Kita bertemu kembali i bas PA Morianta minggu enda. Salam damai sejahtera, salam ate keleng man bandu. Salam tangguh dan salam semangat man Moria GBKP si tetap bersedia memberi diri dan waktu untuk mengikuti PA Morianta i bas minggu enda. Kekelengen kami Moria-Moria hebat. Ayo, dengan semangat yang Tuhan berikan, jangan sia-siakan waktu itu berlalu dari kita. Kita memanfaatkan waktu yang Tuhan berikan. Sesibuk apapun kita bekerja, berikan waktu yang terbaik bagi Tuhan. Ikut kita ngorati Kata Dibata, i bas kita ngikuti PA Morianta. Gegehta tetap i bas Dibata nari sebagai sumber kekuatan dan hikmat yang Tuhan berikan bagi kita. Mari sipindo gegeh e i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami tetap, Tuhan. Keleng ate Bapa menjadi sumber kekuatan man kami. Izinkan kami memakai waktu enda, gelah kami kerina anak-anakNdu Moria GBKP semakin diperlengkapi untuk kebenaran firman Tuhan sebagai pedoman si sangat fundamental untuk banci ilakoken kami kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami man bandu. Amin. Moria kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Masmur pasal 71 ayat 17 seh ku bas ayat 18, ogeken kami kata enda man banta kerina. Kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata, janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenNdu si mejin. Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken, temanilah aku. Maka ngasup aku ermomo kerna kuasaNdu ras kinimbisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh. Enda me Kata Dibata si enggo ogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita memaknai kehidupan yang Tuhan berikan sampai saat ini. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. I bas kita memasuki perbahanen Dibata i bas kegeluhenta, tentu tema ibereken man banta kerina emkapen nuriken perbahanen Dibata si mejin, ntah pe si artikan di dalam bahasa Indonesia, memberitakan perbuatan Tuhan yang ajaib ataupun luar biasa, yang besar, enda banci siartiken secara hurufiahna. I bas kita memasuki PA Morianta i bas minggu enda, i bas kita mengevaluasi diri lebe. Tentu Moria GBKP dengan berbagai-bagai kalangan usia lit kita jenda. Usia muda, paruh baya, sikin enda enggo saitun pe ikut ia i bas PA Moria. Kerina enda dari segi jenjang usia, adi sievaluasi kegeluhenta, tentu banyak pengalaman yang bisa kita utarakan sebagai bentuk kesaksinta nggeluh i bas perbahanen Dibata nemani kita. Dalam kasih Tuhan yang menaungi hidup kita, melala kesaksin si banci turiken. Salah sadana adi suruh kita nuri-nuri, uga nge pengalaman kegeluhenndu, kai nge si banci turikenndu kerna perbahanen Dibata ningen. Pasti banyak hal yang kita utarakan. Baik dalam kegagalan kita, baik dalam kesuksesan kita, dalam keadaan sehat ataupun sakit, dalam keadaan bersukacita ataupun dukacita. Melala kal enda kesaksian hidup kita kalau kita berbicara tentang perbuatan Tuhan yang hebat bagi kita semua. Tapi Moria, bicara gua buena pe si ituriken kita kerna perbuatan Tuhan yang ajaib itu, apakah sampai detik ini kita masih bisa mengingat kembali bagaimana jiwa kita dimenangkan, bagaimana iman kita dikuatkan, bagaimana kita dididik hidup dalam kasih Tuhan, bagaimana kita diajar kuat dalam pencobaan kehidupan, bagaimana kita tetap memiliki iman yang tegar ketika badai kehidupan menghantam kita. Tentu pengalaman e enggo lit bas kita kerinana. Tapi mari kita jadikan pengalaman ataupun evaluasi diri kita itu menjadi sebuah kesaksian yang hidup, membangun iman kita, membangun iman orang lain, sehingga yang menyampaikan dan yang mendengar kesaksian kita. Mereka juga hidup dalam perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa. Kita banci mewartakan, beritaken perbahanen Dibata si mejin. Kita banci nuriken perbahanen Dibata yang hebat dan luar biasa. Tentuna enda menjadi sada gaung cara kita menyatakan bahwa Tuhan itu hebat bagi saudara dan saya. E maka i bas kita memasuki perikopta enda, si pertama kal si idah, uga kita melihat perbuatan Tuhan yang hebat. Adi mejin ningen e bukan mejin dari popo ayo, tapi yang hebat, yang perkasa, yang luar biasa, yang maha kuasa, itulah yang akan kita lihat dari perikopta enda. Adi sinen perbahanen Dibata si mejin, erpalasken perikopta enda, tentu kita akan kembali ke Alkitab si menjadi acuan kita. Menurut teks Alkitab enda, sada kesaksin si ituriken kalak si enggo metua berdasarkan kabar baik yang disampaikan oleh pemazmur. Ayat 17 mengangkatkan bahwa kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata. Berarti di sini lit sada ungkapen arah sekalak si enggo enda memiliki umur yang panjang, bahwa mulai dia ada di dunia ini, mulai dia memiliki ingatan, mulai dia peka terhadap situasi, ia enggo mengerti hidupnya dipelihara oleh Tuhan. Orang yang mengerti hidupnya dipelihara oleh Tuhan, berarti banyak step-step kegeluhen si ibentasina. Pasti si nulisken Mazmur enda pernah gagal, pernah jatuh, pernah sakit, pernah dia tidak setia kepada Tuhan. Tapi pengajaran Tuhan itu menjadikan hidupnya berarti. Pengajaren Dibata si ialokenna kitik-kitik nari, erbahanca pengajaren e erbuah meramis i bas geluhna. E maka kitik-kitikku nari seh ngayak genduari, kuturiken perbahanenndu si mejin. Enda satu sikap kehidupan yang mencerminkan bagaimana orang yang menuliskan Mazmur ini, dia sangat menghargai dan menikmati setiap tahap-tahap kegeluhen si ibereken man bana. Subuk waktu ia kitik denga, nguda denga, megegeh denga, seh ku bas umurna enggo metua, mbelin kal teridah iturikenna perbahanen dan perbuatan Tuhan. Engkai maka banci iturikenna perbahanen Tuhan i jenda? Karena banyak yang dia lihat, banyak yang dia dengar, banyak yang dia rasakan di dalam dirinya. Ajaib dan luar biasa cara Tuhan bekerja. Dia bisa membandingkan bagaimana kekuatan manusia dan kekuatan Allah yang begitu besar di dalam dirinya. Enda me jadi sumber pemberitaan pemazmur enda si pemena man banta. Bage ka pe selanjutna, uga kesaksian pemazmur dari kehidupenna i bas ayat 18. Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen, ola kal aku tadingken. I bas usia enggo metua, berarti di sini rentan waktu itu sudah dia jalani tahap demi tahap bagi kata kami ndai. Umur si enggo metua enda dicirikan dengan banyak pengalaman kehidupan. Enggo enda mulai lit perubahan fisik, enggo mulai enda lit uban ningen, tapi labo menjamin kal uban e asal kalak enggo ubanen metua me bage. Genduari uban e kalak nguda denga pe enggo lit ubanen me bage ia. Tapi perubahan-perubahan fisik sudah terjadi di dalam dirinya. Seturut dengan usia yang sudah dia lewati beberapa tahun ke depan, enggo masuk ia ku bas usia metua. Jadi kai si iturikenna i jenda? Ola aku tadingken. Karena dia tahu tanpa ada kuasa Tuhan dan perbuatan Tuhan yang begitu besar, dia tidak sanggup menjalani hidupnya. Karena dia sudah bisa menyaksikan di dalam hidupnya banyak perbuatan Tuhan yang dia rasakan, menolong, menguatkan, mengajar dia. Enda me si iangkatken i bas ayat sebelumna. Jadi kai si iturikenna i bas ayat 18 menunjukkan harapan dan ketergantungan kegeluhenna enda tetap lit bas Dibata. Harapannya untuk kuat dalam pertolongan Tuhan, harapannya untuk tetap mampu menjalani kegeluhen erkiteken temani Dibata ia, penemani Dibata e erbanca ia ngasup rut nuri-nuri, erberita, ermomo man kalak si deban kerna kuasa dan kehebatan Tuhan sampai kepada anak-anak cucunya. Enda luar biasa kal kesaksian daripada pertoton kalak si enggo metua enda. Dia berdoa kepada Tuhan dari kesaksian hidupnya dan harapannya kepada Tuhan, bagaimana dalam usia tua dia sanggup tetap memberitakan dan mewartakan bahwa Dibata e hebat kal i bas kegeluhenna, bahwa Dibata e sangat luar biasa menolong setiap orang yang setia kepada-Nya. Warta itu akan dia sampaikan kepada anak cucuna, enda me menjadi keinginenna. Jadi arah kata Dibata enda, Moria, enda menyangkut ku bas hari ulang tahun Saitun. Jadi arah kata Dibata enda kekelengen kami. Tentu i bas kita pe, Moria, kata Dibata si ialoken kita tentu akan memotivasi kita berdampak bagi orang lain. Salah sadana banci kita berdampak menguatkan, memotivasi orang tuanta si enggo Saitun. Amin pe pengalaman hidup buen nge inanamina asangken kita. Tapi orang muda juga Tuhan pakai dengan kuasa Roh Allah bekerja bagi kita untuk menyaksikan perbuatan Allah yang ajaib bagi siapa saja, bagi orang tuanta Saitun, bagi anak cucuta, termasuk bagi kalangan kita sama-sama, Moria. Jadi kata Dibata enda berdampak untuk membangun kinitekenta. Kata Dibata enda berdampak untuk pemersatu kita, menyatakan kabar baik dari Dibata guna sikabarkan menjadi kabar baik juga bagi orang lain. Jadi Moria kekelengen kami, i bas kita mengikuti PA Moriata i bas minggu enda, kalau kita berbicara tentang cara rukur menempatkan posisi hidup kita di mana kita berada, enda pengajaren si tuhu-tuhu memang rehna lalap i bas Dibata nari. Tapi pengajaren e pe adi nggit kita iajarken maka lit dampakna man banta. Tapi kalau firman Tuhan itu hanya kita dengar, tidak kita terima dan tidak kita renungkan dan tidak kita terapkan, sama halnya tidak berguna bagi kita, tidak akan memberikan dampak apa-apa. Tapi ketika telinga kita mendengar, mata kita melihat, hati kita merasa, dan sikap kehidupan kita ipelimbarui Dibata, kapan dan di mana saja banci situriken cara Tuhan bekerja ajaib itu dan luar biasa, menjadi basis kekuatan kita untuk mewartakan siapa Tuhan kita di dalam hidup kita. Dan siapa Tuhan itu bagi orang lain, siapa Tuhan itu bagi setiap orang yang percaya. Saksikanlah perbuatan Allah yang hebat, agar orang lain juga mengingat kembali, tahu dan hidup di dalam pimpinan Tuhan yang hebat bagi kehidupan kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria, lit dua si menjadi diskusi man banta. Ogeken kami poin si pertama. Amin kita langa Saitun menurut umur, kuga nge kita ngidah ras nggejapken perbahanen Dibata i bas geluhta? Adi sicermati penungkunen nomor sada enda, bukan hanya Saitun ngenca banci nyaksiken perbahanen Dibata si mejin, tapi setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Anak sekolah minggu pe suruh nuriken enda, pasti mereka ada pengalaman hidupnya dalam penyertaan Tuhan. Apalagi kita Moria, pasti banyak sekali yang ada di dalam hati kita dan hidup kita. Kita bisa mengutarakan dari kesaksian hidup kita, i bas kita ngenen, gejapken ras megi perbahanen Dibata e i bas geluhta, sangat banyak sekali. Pasti ada. Jadi, i bas kita memasuki kerina tahap kehidupan kita, banci situriken ketika badai menerpa hidup keluarga kita, pribadi kita, tapi ada tangan Tuhan yang kuat selalu menolong kita. I bas kerina si enda tentuna, kita memperoleh hidup sampai detik ini, kita memperoleh kehidupan sampai paksa enda, ini adalah sebuah kesempatan yang berharga bagi kita. Karena apa? Tanpa tuntunan dan kesetiaan Tuhan menolong kita, mungkin kita tidak ada apa-apanya. La lit kai pe si banci silakoken. Karena Tuhan ada bagi kita dalam kasih dan karunia-Nya. Kita ada di tempat ini sampai detik ini, sampai fase kehidupan sampai saat ini. Kita ada karena anugerah dan pertolongan Tuhan. Enda tentu banci situriken, sisaksiken, siberitaken i bas kita menjawab poin nomor sada enda. Bage ka pe penungkunen nomor dua, senina Moria kekelengen kami. Cakapken bas PA Moria kerna aksi si banci ilakoken guna mere semangat man Saitun. Banci ka pe ngundang Saitun guna ikut PA Moria, janah mere kesempaten guna nuri-nuri kerna kiniulin Dibata i bas geluhna. Oh, ini sangat menarik sekali penungkunen nomor 2. Amin pe enda la siundang Saitun, tapi rata-rata nge i bas PA Morianta lit denga hadir Saitun, tapi lebih mantap ka ia khusus bahan PA minggu enda siundang Saitun. Hadir piga-piga Saitun i je, selain kita suruh dia berbicara untuk memberikan pengalaman dan perbuatan yang ajaib di dalam hidupnya tentang perbuatan Tuhan, kita ka pe bere semangat man bana, take and give di dalam memberikan dan mewartakan kabar baik dari Tuhan. Seh maka penungkunen nomor 2 enda, semakin banyak orang yang mewartakan kehebatan Tuhan kita, semakin banyak orang yang dikuatkan, semakin banyak orang yang hidup dalam keselamatan. Enda me kata Dibata si ibereken kami i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Kurang lebihna mari kita sempurnakan di dalam PA Morianta. Salam semangat Moriaku, salam keleng ate man bandu. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Kataken kami bujur i bas lias atendu, Tuhan. Sungguh luar biasa dan ajaib pertolongan Tuhan bagi kami. Kesehatan kami, gegeh kami, pemeteh kami, jabu kami, pendahin kami, kecukupen kami i bas Tuhan. Satu karyamu yang besar, Tuhan, yang selalu menolong kami. Ijinken kami nuriken kerna perbahanenndu si mbelin, gelah arah e me dalinna kami erberita kerna Kam. I tengah-tengah geluh kami, i ja pe kami tading. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.